Республика кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӑна яланхиллех Шупашкар хулинче, унсӑр пуҫне хальхинче Красноармейски районӗнче пуян та анлӑн ирттерме шутлаҫҫӗ. Икҫӗре яхӑн мероприяти йӗркелемелле. Паллах, ҫӗнӗлӗхсем те нумай пулӗҫ. Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва хускатрӗҫ те паян уява ирттерессипе тата йӗркелессипе тимлекен комитет ларӑвӗнче. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Республика кунне халалланӑ мероприятисем ҫитес эрнерех пуҫланаҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансенчен чи маттуррисене, хӑвӑн ӗҫне уҫ, 2017 ҫулхи чи лайӑх предприниматель тупӑшура ҫӗнтернисене саламлаҫҫӗ. Тӗп мероприятисемпе вара хӑнасем ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен паллашма пултараҫҫӗ. Чапаев ячӗллӗ, Ҫеҫпӗл, Чӑвашторгтехника предприятисенче ҫӗнӗ производствӑсем, Аккондра ҫӗнӗ лини уҫмалла. Ытти ҫулхипе танлаштарсан хальхинче регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курав икӗ вырӑнта иртмелле, Хӗрлӗ лапамра тата юханшыв портӗнче. Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем нумай ҫӗре ҫитӗҫ. Руҫ ӑстисене малтан Сӗнтӗрвӑррисем йышӑнӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, уява 33 регионтан тата Болгари, Непал, Беларуҫ тӑрӑхӗсенчен 220 ушкӑн тата юрӑҫ, 94 алӑсти килмелле. Курав ҫурчӗсене промышленность, сывлӑх сыхлавӗ, ҫурт-йӗр тӑвасси, наука тата ытти енпе урам евӗр вырнаҫтарса тухӗҫ. Хӗрлӗ лапамра уява ачасем пӗрлештернӗ хорӗ те илемлетӗ. Ачасем республикӑра ертсе пыракан хормейстерсемпе кашни кунах репетици ирттереҫҫӗ. Фейерверксен фестивальне пилӗк ушкӑн хутшӑнмалла. Уяв вӗҫӗнче куракансене яланхиллех салют савӑнтарӗ. Шупашкар тата Красноармейски районӗнче уява тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсен пуҫлӑхӗсене ҫак кунсенче пур юсав ӗҫне те вӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Александр Петров.